Heugar heughaq-euq kawrmyanr baqnaeq aerkhof naeqlar ma. Aqzawq nar, aqjeq nga aernar, zaq oeq ghaq puq-awr de, aqyawf nyiq ghaq dzawr taflaf-eu jir ni, zaq oeq ghaq-anr heu-ir nar beu artsuiv yawmyanr artsuiv yawmyaq khof byanlar dzaeq nga. Aernar teumirnae aqyawf aqli ghaq aer nga de heugar aqyawf haqdzir ghaq, aqyawf pyur mq pov naeq nya-eu mirnae aqyawf miqyaq-anr irshaq shaq-eu mirnae lawr, aqyawf miqyaq aqyawf nae maqdzawr mawf nga jeq. Aqyawf miqyaq aqyawf nae maqdzawr mawf-aer, yaq byaerdzae-awr nae caev ngaq. Jeq mirnae aernar irshaq shaq-eu mirnae, irshaq shaq gar maqor coer-eu mirnae, byaerdzae-awr can nga. Ngar aernaeq nya iqnan ngaq nymrshawr dzir garkawv-anr tafler nae ngar aernaeq maqde. Ngaq nyiq ghaq dzawr taflaf-euq jeq nuiv armyav khof byanlar ngaq, smr khof byanlar ma. Aerkhawf maqsaq laf aernar saq mae, ngaq nyiq ghaq irkanr hawsher taeq. Teu nar ngaq nyiq ghaq irkanr mae. Tiqkawv lof-aer shaq ma, irshaq shaq mae. Hae, ngaq da irkanr hawsher, ngaq-anr baw aqda irkanr, teu nar ngaq da irkanr mae. Ngaq da maf armyav khof byanlar ngaq, aqyawfmaf dzawr taf-eu 50 khof byanlar keuvlar jeq ngar nymr. Yawnyif aqyawfmaf de. Aqyawfmaf arkhof 50 khof byanlar keuv-ar ngar. Hae ngar-awq ni tsuif nuiv 28 khof, hae ngaq haqdzir zaq-awq ni tsuif nuiv armyav nga laer, 40 khof byanlar keuv-ar mae. Ghawqmyanr mqpar tsa mae. Hae hawsher, iqnan keuvni nymr heulof-aer jawrluf nga de. Khoermirnae miqyaq haqdzir-aq, tiqkawv lof-aer danqbae-awr nae tiqkawv lof-aer nuinoeq dur bif bif-aer, ghaq bif bif-aer, hae yawdaef yadaef davlef-aq, tov nar aqdui ha nymrshawr dzir heu-aq daefdzaq lar mae. Or, irshaq shaq nga, ngaq-anr pyur mq pov naeq nya nga laer, irshaq shaq gar maqjawr coer nya maqor coer nya laer byaerdzae-aer can nar aqjeq-a laer. Arlo nawq-eu yaq-anr bae ghawqshaq maqgaq nya-or. Nawq-eu haqdzir-aq yapir yamar dawr lawnmr-aq teugar lawnmr ngar maqaer nya nya de. Yapir yamar dawr mirnae irshaq shaq-eu, jirbaq byav dawr mirnae irshaq shaq-eu, teugar lawnmr ngar maqaer nya nya. Aerkhawf jirbaq byav maqdawr, jirbaq byav maqdawr-eu lawnmr ngawr yawkhav maqdzawr nga iqnan mrtsaq khoertav. Aerkhawf ni yapir yamar maqdzaq-aer irshaq shaq-eu teu-aq smrmuiq tiqpov muiqlar, smrmuiq tiqpov muiqlar. Aernar teumirnae aqdui ha tiq khof taef-aer dzawr taf-awr nae aqcawq lof-aer lo jawrlar nya-eu maqngeur-a. Nyiq khof taef-aer dzawr taf-awr nae aqdui ha nymrshawr jircawq sar baw-euq nyiq khof smr khof taef-aer ghae nae nymr yawmuiq tsov nya lar-eu maqngeur-a. Arlawr arlawr-aer tsov nya lar, arlawr arlawr-aer danqbae nya lar, arlawr arlawr-aer daefdzaq lar. Aernar teumirnae aqdui ha jir ni ya of taq-a maqaer, ya or-a, ya or-a, ya or-a de. Haqdzir-aq zamar maqdawr zapir maqdawr nar daefdzaq lar mae. Maqdaefdzaq lar-eu laer maqjav. Aqdui ha laedzae-aer nae nuinoeq sharnoeq-awr bawqtov tov nar. Aernar teumirnae miqyaq haqdzir nar, haqdzir zaq ghaq pyur pov nya nar miqyaq pyur maqpov nya-eu laer khawf jawr-a. Hawr nae haqdzir zaq ghaq pyur maqpov nya nar miqyaq ghaq pyur pov nya-eu laer jawr-a. Hawr nae miqyaq ghaq nuinoeq nuidur bif nya nar, haqdzir zaq ghaq nuinoeq nuidur maqbif nya-eu laer tov lof jawr nga. Aernar teumirnae miqyaq ghaq nuinoeq nuidur maqbif nya nar haqdzir zaq nuinoeq nuidur bif nya-awr, tiq ghaq tirghaq daeqtov-awr nae, tiq ghaq khov pyaef nar tiq ghaq khov tov laer geuf-awr nae cawba-awr nae mirshaq hawr-eu daefdzaq lar nga, nymrshawr dzir daefdzaq lar-eu de. Aernar teumirnae or jawrle-awr nae zaqpuq puq-aer har dzawr-eu artiv, zaqpuq puq-aer jawr-eu teu ngae-aq or nymrshawr dzir teu har saq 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 mae de. Saq mae. Jeq mirnae aernar zaqpuq puq-aer jawr-eu zaq tsu tsu-aer zaq huiqlar jir nar, aqsawrlar nar aqdui ha nymrshawr dzir khawf cawqlof-aer daefdur nya lar taef-a. Tov lof maqngeur nar zaqpuq puq-aer zaq oeq ghaq puq byan laf-awr nae, zaq oeq ghaq puq byan laf-awr nae or irshaq saq nga laer, maqdzawr mawf nya laer, ngaq-anr maqsaq coer nya laer can nar, or nawq-eu zaq-anr bae ghawqshaq gaq-awq laer aernaeq mawf nya. Teulof-aer mqbi can mawf nya arlawq. Aqsur ghaq-anr tsaq-awq ni aer ma. Nar teumirnae iqnan ngaq-eu zir nawmaf hawsher, hae ngaq-euq nymrshawr jir-anr hawsher nawmaf. Maqsaq-a laq? Saq mae, saq mae. Aerkhawf ni aqjeq-aq aqdui ha tiqkawv lof-aer danqbae nar, aqkar tiqnan daefdzaq lar-a ngaq-euq zir khawf de. Aqkar tiqnan aqcawq lof-aer ymr yawmuiq tsov nya lar. Aqkar tiqnan aqcawq lof-aer nuisar of-aer laqkhaq caer caer pyurshuir ghawqmyani bawliq lor lof-aer maqjav khawf tsaqtsaq ni jav jav-aer yawdaef daef nya lar mae. Aqjeq mirnae aernar aqdui ha danqbae ngae nae of tov-awr nae nymrshawr jir tiqkawv lof-aer danq yabae davlef-a le. Aqdui ha garpaer tiqkhaev saqkhaev laf nar, maqsaq coer nya laer byaerdzae-aer nae maqya can. Aqjir yaq-anr jir ni ya khawf-a, yapir yamar maqdawr nar, aqdui ha irshaq saq ngae-aq tiqnan daefdzaq lar. Aer yapir yamar dawr nar mar daefdzaq lar-eu laer taq-aer siq, aqdui ha yurdanq aqdui ha nae mr taq-eu khoerkhawf byov le nga nar. Aernar teumirnae, hae aqdui ha jir ni ya tserpav de ya tserpav. Tov lof-aer iqnan pyeuf gar taef-aer maqya haw nga lawr, iqnan saq gar taef-aer taqhaw. Aqkar yawqpov yawq-anr sharnoeq-awq. Arlawq aqbur deuq khawf aer ma, aqli deuq khawf aer ma de, yawqghaq navluf-aer aer keuv ma ha. Tov lof-aer byaerdzae byaerdzae-aer taqcan naeq arlawq. Teumirnae ngar ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nymrshawr dzir-euq lafkhoer de arlawq. Tiqghaq tirghaq cawba cawba-aer daeqtov daeqtov-aer daef nar maqdaef dzaqlar-eu laer maqjav. Iqnan ngaq-euq aqda hawr nae ngaq-euq aqma hawsher nawmaf, aqyawfmaf zaq huiqlar jir nae arcuiv arcuiv-aer maqgar lar ngar iqnan nymq-mr arcuiv arcuiv maqgar larluf mae aqyawfmaf jir. Khoerngae nar aqyawfmaf shaqdui dui mae, irshaq shaqdui dui mae, khawf dzaq-eu maqjav, tsaerpyur aqcawq-anr par dzaq. Tov-aer ghae shaqdui dui mae. Khoermirnae, gaq-eu jeq-aq irshaq shaq-eu jeq-anr taqguv. Nawq-eu nyiq ghaq gaq nar tiqnan daef dzaqlar mae. Gaq-eu jeq-aq irshaq shaq-eu jeq-anr taqguv, pyurshuir-anr taqguv. Tiqjeq maqngeur-a. Iqnan ngaq-euq nymrshawr jir lafkhoer haw-euq nawmaf. Aernar teumirnae, tsawrhaqzaq-eu daefzir lafkhoer ghaq taqbaq laer aernaeq mawfnya nymrshawr jir irshaq shaq-eu nymrshawr jir-anr yatanq puq-eu. Aqda aqma nae jeqbir bir taq-awr, aqda aqma smrmuiq yaq-anr maqdanq dzaq-ir-euq gar aqjox ghae nae, irshaq aqjox maqshaq-euq aqjox ghae nae, yurdanq daef dzaqlar ni maqya laedzae-euq. Jeq mirnae aernar daefle ngae nae irshaq shaq gar aqdui ha danqdzaq-ir beuq. Smrmuiq-anr aqdui ha danqdzaq-ir maqngeur. Aqdui ha-euq argmr ghawq smrmuiq-anr tsaqlar-euq maqngeur mirnae, smrmuiq yaq lof-aer aqdui ha aqjox daefdur-awr nae aqyawf khawf aqdui ha-anr smrmuiq-eu miqyaq lof-aer jov-aer bi daefdur nya-eu. Teumirnae yawmuir paq-aer noeqtaq, yawmuir paq-aer noeqtaq-ar nae, teulof-aer daefdav. Tov-aer maqngeur nar, aqdui ha-euq nymrshawr jir heu-aq, maqdaef dzaq nya, maqgeuf nya. Aernar teumirnae, aqli ghaq-awr arlawq ngar nawq-anr ghaq bifnaeq ma. Tiqjeq maqngeur, nawr laedzae dav-awq. Nawr laedzae dav-awr nae, yawmuir paq-aer laedzae. Yawmuir paq-aer laedzae-euq nar, nawr khawf tiqnan daef dzaqlar taef. Nawq miqyaq byaerdzae-aer can-eu jeq maqngar. Nuinoeq yawmuir sharnoeq-awr nae, aqdui ha yawmuir paq-aer laedzae dav nar, aqdui ha khawf tiqnan daef nya lar mae. Miqyaq teughaq nawq-anr marmar ni gaq-eu maqngeur-eu jeq nga. Nawq-eu pyurshuir myawqganq-anr nawq-anr irshaq shaq-eu mirnae byaerdzae-aer nae can-euq nar, marmar ni gaq-eu tsawrhaq, shaq khawf nawq nae tiqkawv lof-aer shaq mae, shar khawf nawq lof-aer tiqkawv lof-aer shar mae. Aernar teumirnae zaq armyav ghaq puq taq-awq ni, teulof byaerdzae-aer nae can nar yawqha-euq zaq teu ghawqshar shaq-aer ghae-a de. Nar teumirnae haqdzerzaq ghaq-anr khawf ghaq bifnaeq ma. Tiqjeq maqngeur. Laedzae-awq. Laedzae-awq. Ghaq taqbaq. Nawr irshaq shaq-awr nae nawq miqyaq nawq-anr byaerdzae-aer can khawf ni tiqnan nawr daef dzaq nya lar taef-a. Nawr smrmuiq muiqlar taef-a. Jeq maqngeur-a, laedzae nar jir mae. Laedzae-awr nae mrdav shardav-awr nae daefdav. Teulof nar nawr khawf, cawq maeqnan tiqnan tae mirnya lar taef-a laer ghaq bifnaeq ma de.